Yattewela erikhuleera ovoorovo erupe khurire rivoco, apuriya ovolayi vule vala. Ebbwa vocoopha okheri olovola wiriri ebbwe okheri voco la cooma. Kori erupa etchiyariye ovolayi erivocuwela, ebbwa arabye, awariya, ebbwa aribulaele. Lelo Yesu Kristo okhivaco vikhe-vikhe nakavela kaai. Bi-evangelio bileba biletoyera alotoanla ebawela erivoco Kristo. Bwae evangelio bile biletoyera bilava byella. Bolo bwatawai totoporibo erivukuwela Lukasi. Eboita Teofilo, nkekhi yebilawapwa lehilele, kena alele ka oilare byebilaba, eboa bwaniete alo we iyalola yatiwela Jesus. Ebilowela ya Augusto Cesar, seye kobina Roma, na Herodesi obote kobina sei Judea, erupe aria Arcángel Gabriel oepere yutuadri, ripotowela de Nazaret, ila reutuari Maria sei. E ángel bobora. E Maria, wisale, oria bo ibochu erupe, wiha aribe, wo abola, wo wita Jesusu. Kalas ale, na nentelo kambo yebulae. Obwe wewe, ochocheria pwa, to echoria ina, owola ori ya a, ewita o, ola erupe. Ole Maria yawamurilola yaeshetpel wetai na ke Isabel, ulona wetai aseirebe. Elizabeth. E Maria. E weta me Maria. Wewe nalele abaisowela mma. Obola o abela o enlele ae nele batobiare eribo analo. Obola alo welambwela ikiri la rimamabi o. Owaibo mla sakieri wetakio. Oboemla mmeleri pebi o. Eriburim twechinkwa o. Abatu ama baalela la obwenalele. Ebelowela ya Augusto Cesar atakora bacho babiredro. Buchualeba atakara birerio. Iriaiwela ete. Abacho ama abatakaro iredro apotowela lebiriawela abeberi yoje. Yolecho ama Jose apore iriawela Nazaret echiwela Galilea. Ese chiwela Ebelem na kechiwela Judea de Maria na kuwaiswai. Bwae la pura bachokererua echiwela Ebelem. Erua nebala bautubame kirakapwa rihuwa. Etata eria Ebelem asi bachoruchodru na balotesi choru yabo echiyo. Kalo ya ángel oetakio ya porilalo. Lo sakia lo etakio lo eria waiso abo. Lelo, elipotawela ridabit. Tuajero oelebula. Na ke Kristo oetakio. Abachoruchoru be hori biesia. Ebo belo ya porio bello ete ukwa. Be hera baucha. Bapachira besoko sese yatewela yotoadri. Iberiu obola na iriburirao. Wele pele wiki ebelo oiporu bola ped. Bawo peye ila re Jesus. E osele Maria be awadri eboa otaparu wetakio. E templo wela seibo ye wabeka ubie bie na owewewe bawo kare chia edri. A achiawa a nakatele Kristo. Ilarai ke Simeon sei. Wetakio etiario sei nkwau wapauchwana elochio we lehoihoi. Oria hasuba inokom yane eriburi olobola woru petoboro. Lwapeba lwabekhula byebe. Bele se chubupo abo yatewela alo e Moisés takorila be apure Jerusalem ya buere Nazaret. Jesús suele pele ba bera aketopa e José de María be aware Jerusalem o eripelo de Pascua. Ohura abo ba saria obola liso o abo bataba lewerwa e Jesús achiane napwa. Be abuelo ripoto o kera ai wabilo bitato ba awiche templo na ichinno likupa la bayola abato bieria yabihuesi bihaedro be ama bacharo oweta aokibo. Ebolam kawe peneria elalo nelo boyo tueke yale ele. Karole kare lotana mtaka osochobo oboyem. Kalo asiles o abo be abuere Nazaret achesia la banalaba le bochuerupe le ihuwa. Owala bolele abowa birikiriki inspirational. Bolata pobu po bowala bolele alabobwa Genesis. Erebochore Jesus olotolole bobe etulawela egina equatorial. Biabirikiriki bitobore sokose sewela siribuku so Lucas. Wababo labatoba bobocho bote etiberio e Poncio Pilato bosi ekobinya echewela e Judea. Herodesi boatakare Galilea e Anasi le Caifás kipaterikotese. Loba apwa erupeto wane Juan pala Juan eterale bihabaima bidata erie rihora yawele sabato botako werupe. Solane ibebiano okana bope erupela lotiale ibebiano. Alo lideriala eribukuwela robompo bohea e Isaías. Halo o lobolo oloba apwa. Molane tele o etakio. Ribuela mbotele na isochi. Ebi sesei ma ereso. Ebi o lotompo abeyaneso. Itele irikobiye asocheso. Itele iribeye yariwa o eribochori ma ela eriburi erupe e areria re. Eloloka luinoa. Alaba choba wihorilla. Atotorio pena. O eokio behecho biepa. Atakaro pa bule o nato kibulae. Wo eokio lorei atakaro abala. Ewo tapelo bowula ehore huam. Tuwe. Katoto yopena. Le obianebe ula lobo la lolo takwari lola. Yo empodosia matopo oteya. Le bois la bocho oleai lato u. Le bosoale esoi elaba ate penna. Melana lo lola obela lola bi o. Abacho beteri lobo lobo ebata panesia beta ihuam e Mesia. Boa ewe yababora. Nena lokia opechalo. Boa hala pulo ma na boe okio owino bobo hitamne. Boe okio wino bobo na nchetata o aholebe soribi susu yai. Boe achonesa loki oboe bwe bwe labo iso. Boe te ala tobori pua pua yai. Yeye ba alihera ho itoriha. E Juan e bautizane Jesús. Obuebwe baso cherio Jesús pwa na aeleka. Heo iyo ila tochino lwa kupwa na dipesa. Olo kobolam ngoro lobo lobo nela melabi. Jesús okiba be chilala bio aporo riye Jordam na erobo webwe oboe warolo apwa asi yahobilo ichila ketopa omo esatanasi aweke i ebilo ima atare yo enna e hasuba oichala. Kala omo ya boborila. Ete na olubola erubi. Tawari ite ihe isu. Lireriyo. Tie isoporile bala era wochopere ri wochowel. Wochopera bala berupe. Kala omo ya wari lobo o. Esesalaheka awotapia bitula ima biboba pwa ya bobora. Ne ke erio uino umma dulusakia robi bitulla. Kori ne nle erio. Nkalo erio uenli anaba. Na uwe ule sakeria. Lela malala salao. Esitaterisa sakero uwe takio erupeo. Ebipa biai webule bala kebie wapoera bie. Yakatomo yawari ripotewela de Jerusalem. Yawarobo owalopwa babu otto we templo. Yabobora. Na o lobo la irupe, tochino lobo, uera wang noche, kori ebi escritura la, irupe era se bi angel yai, ibwa bio kope, na bio uchamma, bio ipuesa, laba alaba bie, ibwa we kotoba le ite bio rilae. Esitaterisa wewe bake o owe takio erupeo. Jesús subuero en Nazaret, eche abu perioi. Real. Ilolwebo arechi na koka wella na woke waise. Eyeri yori buku rompopo heya Isaia eboa arisose. Obue bueta kiwele kwa. Ale supi. Ebwa mpelo tobolo isoko saisese. Alario bula reburi rabo bebecheli. Lebwa iborano kobiela. Laha abikenano babule. Lumpela abachuama ulubolo luloa luebochu wetakyo. Lolola sei. Alo sitateri leo hala owosobwa noalo. Ebidaro ya sei. Bebe ya para Mesia webule bala e pa opena alo ebidaro leo hala. Atiwe kaulana alo alebula. Ibila bato ibe uibare Kapernaum. Ba abie o wa upa wete. Na lobole etena bompa bo yabula tokero butakia o wa ipa wete. La babala Yesu tapia wale Mesia erupeariae ebo obuleriai. Abahurio bata ebieria na we ale Mesia. Bahora abuherie erimpoata. Bwae Jesus bae chibotello ya bachinno ya pere Kapernaum na ripoto re Galilea. Abacho amma anaba romano apechera behurio kwa abacho betere Mesia eboa ababula lobori o boesibbo. Jesusu ehere Simon na kepetodo bolichwe. Simon mpa ohelo wato wela. E opa e. Eopi bacho bikebike watubera Jesusu. Bwe echinno wato wela e yabo. Aparelo heba ye be apa baheri templo sobaella. Ho ma fariseo obulesei wale situka soboulu. O fariseo amiobu o e asobari lallo. Erupe no poto viera kori ncha peni abele na nhubbe basalabe la habra lo kalabai soba belle ntahanu lo wale e situka soboula. Nene seria eketo yempa wiki. Na ye rebio hataba bialola makichamala. Wae wale sikuta soboula atohe silela. Asochie ebuai upeseria korai e apesa erupe walolo usalabe losisi. Na lobola na ulo wale sikuta soboula ahesilo chowai erupe na abuchiai. Wae o fariseo atatia edro hori wale abahero obu oba ala socho wale abasocho alubio. Alano wato e ateo oboria welo a nalo uheria ba otebano e bwalu letwe. Ekupa ela tuema ela sela ko oteola olena. Wae akalo bohila kaha ampa ote. E Santiago e Juan. Santiago, e Juan, oyanam okabaote. Oyanam, oyanam. Berie e beato e pebba. La cono, be ariesi. E Simon na ke Petro, elela lo Jesusu baila ala. O etakio ula lebi o. Ori ne bosala be. Wisalle. Tochinkwa o aloba bacho. Welanle bochambo willa. Batubiran lulo kabo. Ekeranu etakio. Na epa welalaba. Elelambo nati sure kaba. Ubusalabe asole tele amechi. Obocho ebe tapano ebe na babuero warupe. Bue alo ela lo sisi. Ala lo tia ela. Baan lallo alolo kalari mahmabi o le hoi hoi. Alo hapo ilabo yena ila ilo hydro. Boita sewe sinagoga yabobora. Wo etakio chui no eta bule sola ensari sile bala okalo sisi wo etakio okiba abera aketopa e ala bwa chui ekale hna e haido hea Israel sadi awei uchipoye kupa wisalle ebaheti bao obola wari ahalelle. Jesus le pelo chuboy Jairo. Ichabe ama balabi a. Abele babasi biobi. Lutataka robi a atebwa etolo chal. Esola sari ipola. Jesus yababora mpambole edre nalwetana lwisosula nalo lahechilla. Alo lehete embale situka sobo ula ilarai kelebi Mateo ichinno ale tobo ula. Ekale hunna. Jesus ahesi osoba la rimpopwa ahechi ochioma na la soba lerupe. Ebarele ae atobori raa ketopa bebi aboileriba bi apostol. E Simon wo ilera Petro. Ubelai na ke Andresi. E Santiago. E Juan. E Felipe. E Bartolomé, e Mateo, e Tomassi, e Santiago, Obolai Alfeo. Simon Iselote. Judasi obolaye Santiago. Judasi Iscariote o arere por Jesús. Jesús ekiabela kai yababora. Luenele lue tobollo kori itakore rupikiranno. Luenele lue babe bachalla kori lue ba a. Luenele lue babali abi abba kori hasubalu ano ato. Luenele lue bacho bakupi abba bali pa batuai ya tenwil. Elan rihimahmabi kori lo atapela itu horute rute lo bakupwa. Kori abacho babo bamaliae alokalo baoyala abampebe hiaru. Aseibo ye na kodri alese sibolo siabohanse o robo sibobele wolo waibo subba. Bio ra alabita bio ketopa. Kalola makokila. Ko apala kola mawokila. Emma ilwe biori na luokiri mahmaranobi owowa. Akaheri kori atakaheri stoppo. Emma ilwe balia no abato ankwao. Kori luabia ala lusisi. Emma ilwe na abachwa balala to la violelle. Kori alolete abacho babo bamale enesiala bampebe hea bebisoi. Luebo balia batobiera ba na lobulla. Ulana bacho baloku yabba. Sana bacho baloku yabalelle. Mpela no bohula wewe abo balia lo mpela bo bohula ubbe. So baela no abo balia luikabba. Nabocho opieri keko tapa werille. Nabocho bwane sotio tonare sinkilerio. Bochu eocho oliva. Bawe. Nabocho obwane eoleo wewete eoi ereati. Ba ana lohorila abachula loba edri. Na lo lohorabo ba lohorila talo. Kakaluli apina yati. Abasalabi ala ba alolete. Na lola ba elele abachu. Bela lo ba balele talo. Kakaluli apina yati. Abasalabi ala ba alolete. E ama beatora, kawo pichilo kuba, kawo pichilo towala. Swe sorry. Lue hola na babalo kupiaba, ba melelle, nalo ahoya, le betele oliella, eribolorano asa aruterute. Alokalo lu asala abola berupe, obu woto. Hola na bachuabea labo batambe lelle. Sansite baboti na wakalobo yanuella. Le soswana bachobelle. Erupeti alo soswana ae. Le abiana abachobelle. Erupeti alo abiesae. Tiela na abachobelle. Erupe alo tia elae. Mpana bachobelle. Erupe alo pa ae. Erupe alo lete kalo ale aki ala bachobelle. Nkwai eborano kopa o akatela bochona atiela. Bea pe baba ti opeze sewela. Kachomo le ketibi enoko wela obobele o. Na uchabale welo esiteheka tese ya wela. Abachobotelo e atabi waiso. Erilele owaiso oyero na obopi. Bebenulele achi abo bale batuwera bala berupe na balabu al. Mhura kanobo ye. Uyo la tapana la pao saa ke Mesias. Olo fariseo ahekio Jesus odra. Jesus aheso chowai gare rihelle. Ewa iso na ariri bo chori be ya poi dabi hwaleso. Olo wa iso kale ulai halo. Dabi hwaleso. Olo wa iso le apena halo. E Simon eleke ya tapam. Abumpa bihia bochase abaliwa o waisuila alawo kubi. Waisuna ariri bochuribe. E Simon kanolo waiso. He laba nanghura ke obudri. Sona ko burele lab. He ba yebe apana ba huambu yewella. He uma abo huambu edra. Obuli abo huam bio ketoncho. Wele sabatia upaobela. Abatie rubu wao. Kebu takaro hula lobu. Natapana o chiaro lobu. Bokiru al. Lelu lo waiso. Ngeru chubo. Utalepe ibo pe buala bakotom. Ulo waiso. Uyaba kotom labela bai. Abaheya lebisi labiai. Uchia lo piki siwae. Wetu echine ebelo nheri ochubo. Upia bakotom kisi. Utantore twembita. Wae, we uteraba kotompwa, bope balu hako. Piole chwa mano bula, ibebia bike bike bie tiari. Kori atapiri hule rubu rubu. Wae, uwe tiario la konoba. Atapo era rihule rio rio. Ibeo achiali. Lobwiririo obudre. Yabole hoi hoi. Yabi hwaleso. Tabe lobo ye na ala chiala ibeae. Dalole hete. Jesus etere wella. Apache sie itako lerupe. Abela kai bola peba. Dawe ke sinna laba iso na bwe abiri abupa abilo korib. E Maria Magdalena e Juana waisai ekusa. Wekesi kaubio Herodesi. Le Susanna. Wae, Herodesi, nake kobina, e Galilea, ushedie e Roma. Aire Juan Bautista e Chile, e boalo puriquariala na abaro waiso ubelai. Abela kai Juan, au peri soko sabibi la baima. Bele peleria wela, e la oinain. Bahichi bochi ledri. Ele guta, wola ulevala, ele arele okiye. Oetakio eleke, yawo ilosisi. Abasi yo sache yawo bora, e sepe ipulla. Kalo euta eichilano, Yesusu yawe yo berai. Ihula mbo. Yete bwe atakaropoa. Usa tutakaro betela wela. Abaye Maria ba batutano Jesus babobora. Ekupa. Juan Bautista, earia ewati here. Wewe takaeropoa. Usa takaero wela. Bulane Juan alolama luen lalu illa. Ibikura kurala etta. Iburano kolella. Enlele uo elebe sanuba. Bacho bike bike, apuera potowella, eboa bele Jesus. Kalo, abamperile lekese. Obompipua, ahesion pipua yai. Ewate wipua, yo pietele willa. Ye itedro, otunorituire. Watebule wipua bopie abate willa. Ipua yele pule ihe kori hatase ibope. Watebule bopie bisa willa. Yele puere eso ole bisa. Ebesa ibieleria. Wae watebule bopiroba pwa. Ye etia, ye apeiri marampoalo. Ichila puwa. Ekupa, mawe to wale lai lakese na beso bioba to yera. Lueka bo rupepeibo obolebori webisi bie itakorai. Bwaya bele mbato waeri kese. Abobale kaba bele. Laha bato bieria la loboba be e. La lokalo ikese ebe yeriala. Ipua kobota kowerupe. Epwa yopietele willa. Ibe yeri abo bale abatobi rabo obutako. Bwae omola poa alarike babiabo ibwa be okebuiriri naba abule. Yabate wela. Ibe yeri abo bale abba. Bale atapela bobotako werupe larioko. Bwae batoki beyaka. Balabo ebiera sibello. Bwae na bake yolaborio balapela. Yebe sawula, ibe yeri abo bale abo butako werupe, wae walari ika o lobueru waloko leribocho wela. Iboto balelela. Batia na eribocho erupele abana eladre. Ipwa yo piero bapwa, ibe yeri abo bale abatobi eraba, lebite babi abo labala pena alo obutako werupe takorilla. Baloba besi leribocho erupele abana eladre. Atibo chobula na alabo yabu lopo. Ieketo na abo bilam ole usa abo heriarachata. Ohito abo boyala alabo herobo o ibu abo waerabo bala helabo wa mmo. Atiole na na ibale piona iti atapwa erea. La ole na asobo bina iti apita o lepulea. Na ela. Kiole chwama batobieran lele. Ue okioba apita ati. Bwae uate okio alatakari loka alabo ala o. Ekupa, uberio la bobele obalu walalo bahura boem. Uberin la bobelem, kaobala batubiera bala berupe na balabu al. Hello, Jesus uheri watawela, tabela kai. Yababora, upalane atenne elo a. Belelo apwaba, Jesus uheri tollo. Kalau bahes lo ebe Jesus. Abobora. Ekupa! Ebea! Ulai! Ekupa! Ebea! Galaria! Galaria! Watakio! Galaria! Ulai! Jesusu ipodre tabore hurudru lebe eba. Elam Hamma aheri dihowa. Kahita mobwiriri bwanu. Beasowari ubabapwa wikadadra yatenne ilo a. Jesus wele pelu wapwa ripotewela poribo ye na aihayo bilokoribo. Jesusu. Bola bobo o. Kola la nyala e. No eta wela chipo bie. Karehe ilao. Nene liyom. Kori te bike bike. O eta kyo. Tui. Wehero mo. Chanana to hero amoya bisolo wella. Ibilokori wo puro wo yawella. Biahere bisolo wella. Hey, wola mbo. Iba iri. Yahu yari helokke lo allo. Hao gaho bilere ha. Wola mbo. Abo, bo pasibe bisolo belela lo la hechila. Dahu yeri ya wella lo bam. Osasura lo la hechila. Ulela tata. Wewe chancho. Wacherai. Ulela tata. Yabo. Yabo. Oboye Jesusu aburo ala. Etio heriba. Tanana kosihna. Wela wo chubo. No asusura la ma erupe baila ya teo wela. Jesusu abela kai da serin pawela ebe saida. Alaba chwa bean leche be abekinna. Yatwele pele abela ka Jesusu bola peba awedo tam yabobora. Ekupa uyabo abatu bepi ba na ba ebi biria wela biele tata ori halo hachiale na abachu basei bajo baba pela 5000. Lwempa mbalure. Dodokita basupuwe bato la chueye mpa. Ala Jesusu yamochila abasupo batoba lichwempe ba gotoai yampyo bohulla. Wenlele uetakio erupiao. Wenlele na ule polure ibo woba kwa. Abachu ama bare bebi biwaero yokyo eri bituka yebio laiba. Lapura elo Jesus soba edri bwebulle abela kai babo seibi abi hodri. Abathu bane nabe heya mabala tola wole Juan Bautista abelela tola wole Elias abelela tola na wawompa bohya wamale na uhole luwe luabe lulatapana ne nabe. Wole Messias. Lwebulambo chobula elallo. Ubolobo ye aela abori o. Ake ubieso. Aula obwae webilo bitatoba auhuesa. השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר ולילה ללילה יחווה דעת. Jesusu echiama ebwa base abelakai. Ale alika ahna luebio. Wetakio nkoeta nna wae lausa nibileleli hweli. No la puero bupa werupe na ulatapa nebilaberi bochowela. Utapa opale itakowela rerupe. Na bochohora ahero ulokam abo talo wette. Ape aleripa arai eloiba na aleki hinna. Ori owale ana obulobo wai alaboribia. Wae owale ana o oribobo wai e atenwela abula eya. Na bocho ene elele eribocho wela rima. Peri oila abokela ori na hasuba aribieso ubo wai. Na bocho la lua la chom la balamae. Neta lobo la wuye nkabo la chom. Nkapwala olusakiamwela lulubu yen. Nalobole yete eyama abobio beba halo bati abo ana batele itakoreru. Jesusu obirimpo osobaella e Petro e Santiago le Juan baweki hinna. Ela sobaelaba otuham tobosowai otele ulualwai buero luhututu luweria. Isesalahika elamba yebe apa na alatuwale Jesus Moisés le Elía autaero ewera wera alusakia atuwe salo Jesus apoala eribochuela wechine Jerusalem nakalo erupe atakiari alla. Bele sabe alabachilo e Petro bore Jesus. Ekupa kalele nawe halo. Tuba am biacha biebeta. Oyo umma. O Moisés e umma. Obule kobo Elias. Ela tolaba. Lutapata bawela purilla na rila. Ulo kubolam nguru matobierambo. Jesusu elepa erimpopwa bachuela heboye atabi lobo lobo ala ekupa ekupa chui Oyano bola eka bo kobule bala kokio ala hechero elokoribo. Nkecha belakao eboa bapu palele lokoribo. Bwae batapichi. Elo bacho batoki babwiriri ebeko webe. Belwebe entoria nelobi o na nalometa ela. Walubola. Ala Jesusu e akoko beriale elokoribo iri eso la sobe. Abinuku so wai. Lea hera helo, Jesusu sei haba asoba. Elese jo soba ela, heoma wela kai abobora. Ekupa e ia soba ela. Alo Juan, a ia la veila kai soba ela. Lua soba la lua. Ebo yahu alo luba kupwa. E ilao taro ritokyo. Wela itako ba alo takieriala ubo bapalo luba kupwa. Mpaolo reitu perillo luelwe eloiba. Chiale ibebi ao, alo tuwe tole achiala labo ama, bese ibalabe. Mpao to uto atu ituke, na tule ki o, sabuera e ibe. Etane rupe alwe edra, ekeram lo utubala a. Ilane telalo, ilalo ribuello. Kori waleta atuhiesa, wale ekera autubala a, wale la telalo ala ribuello. Kaba wo yelu ebi o, e papo bolai no anawe chichwe. Usa na we chibo heu alawera we awe huba. Na lwelwe bachuabe lula pabola bano lokolelele. Oyano alo bakopwa kalo apalo obuwe wewe abobali abowe tabba. Na lobola lallo le bachacho obola bwa oliedre e bwa lo sobu. Le atewela akwa jehete obo wowe perolobo hetano lore oloto etaniku. Le bwa lamboika a itia epa, itia hua, itoki beopo, la tuito, oheteru peli palore, lele okero orobo, etanoto nodri. Obochoba aki alolaba, apa owarobo waibio esuna enea e, nalota pa opene bilaba iboto, kalolaba aki raoe, eibo ebilaba bile. Lebola mbo ikuluko, alo ile achala, ichi asabilako, ichi asowa. Osoko Salomon ae, lebi ulo ima, biolo sakalo aiwela, achi abahechio na wakuba ajebi. Na erupela hechebi rupu bio birio sapwa, na lelo bilelala ubaribila Tokyo, kalehe alo we achi alo heche sala. Elo bachobo oki ba buiriri weyo weyo. Na lolu oki buiriri na buawe ipuwa. Apo machalo luapa obulabo wote chilole ya hallo ipaboilo awilla uwuti alu wala. E Jesusu abora bela kai. Ebeta pa obillo. Bwa ema yo buchwale achonesa abeli bayebbe. Aleleka hinkwa ebio upelo itera roho na uherelo awele. Na tichwa na umma wa balobi obakokoba ba yebbe. Ya itakore rupi hanle. Rihan lallo. Rihan sipu wa sapo mana obuchusie patawel. Sila echa. Sila subala bute. Na utunori la baela abuwo batwe ebiasokwa. Bwae bebi o heama bachio i. Achuama luwe lolagale esitukaso boula la basalabe. Abo bachi barupa na abelele bata perirokuta. Chabo we barupa. Nenta porolela abachu bibike ubiebie cha abibike uwebbi. Solo bwata wita ko helela baela. Le salam elochorum, le beowae, oboyano, alele en la kala alopeitako. Otala lokolokila, na lua peya baperiba. Baela mbaboto na bati arula a, ka oyacho ulubakopwa, echehube tapa a opella. Laha otopo ia ae, tahapa opella. Kori eche ika oyano yeba. Kaho ebite yabianole asahae. Jesusu emwa iso na arupa babe u lawata hemma obe abuheria tete. Ewa iso rupa opuriwil. Oetakio o alosakia. Eribola, nkiri. Bwae, bochobote we sinagoga, herino be. Babebo la baleketo. O alosakia ekupa. Hebilo biega a, isebilako, wane bilo, ebwa luigo, okelane, elo eluebo, boto ia. Elo tuena. Eheso baluebi o atibo ipori yai obo haka ebo yale lolo elo luebo olo waiso na purobotate we Abraham na Satanasi abo kanre rupa to etimba be o labata nkwai ati atakaero akulo elo luebo. Jesusu apoisilo obohepo apoiboye wapelapela igore Jesusu. Emu guba mwemwe emu ita gampa alofsa mpele riwujula rere ritasilere. Wane itti bwe lokale waiso wabuchu bwe ule buchu bwe ube upala hosola buchubula esoi okelubu yo loberio butu ya. Alola magola si lechi musebe. Bwa wehokiela bayenni utalokola mabokila no ale eriotowullo alokalo okala ka ulu bakupwa egeto no apurole kenna. Amonye emume ju agoriya. Lelo bu na biori bihele itakoula reru ye. Kalawo tu hitana ohicha e eneko wela puku itana ubori hele itakoula reru ye. Yaketo kepa obularia. Alo la seri la buchu lobu le la botu ibo irupi. Gale u eribujura potofa au. Itakore rupi apo ala richia babira edro achia pa oa eka karilo hallo usa karili halle kori itakore rupi re e oamuano wille. Ebelu ape elana alue luana e ole eloeni ubolubuye bwae luchiela alo e kasukasu e wara luluba kobi o kalola sa alae ubolubuye apwa ayae bwae ala ucha atakaro emburi o bubu abachubile belu bati abuebi edra. Ala botokala olubakolo baribelle. Itana hotero sate sikokono se ete. Kori bampebe hia laba soko bike bike. Ba ahora bena lo lwelo lela la. Bwa bati alem. Ba ahora bo ya lo lwelo leo alla. Bwa bati alo i. Kampene sale. Kalire rialole e etewela. Kaole ya sosae. Oleru pe lobote ba obowa. Loboe obowa. Loturu otouba. Lobolebori obowa. Orabe sobawa. Alo ohore yala. Uhmeri alele na olaba alo ulokeri buchura cho Abehe abachubele ntori bohula. Hebo yapo eri Jerusalem. Aheseria ula Jeriko. Itele akuchano hubbe. Ibo pi, ibo tobiamma, yari kwa yai lalokola ila Beabo chiye eselle, bea hubi. Bea puane tele ulanete. Ahite si patedri. Ile lobo ye, ebepo oyaria, ibachinno. Bea herana erua ete, ea hechibole bita. Ele lobo ye, wetae, abopo yaria abachinno. Bwa hebo ye we Samaria. Na hete se etele ulanete, ele wele oilosisi. Aweto tam. Ilori kepe ila bitala we. Yabo huambandasi. Yegeto yabo bie osi ayete. Yawari rakaparihua. Ilo hechie ubo yewe Samaria. I erie oyo ki rakaparihua. Choko yabilo bie yuba. Yabo bora. Uchana bolo bo yelele. Na lahera obo abo bilobo lobo. Nkapwala no obel. Beba tatu wabi o. Kabe oli atapana kobele o ihube akuchanu. Uo, eyabo ero losisi. Ueta e pia opene salolete. Wachera no tola itule po el. Lutue uje. Kori e itakori arupi irabo batu hamba. Na lobola. Wachilia tapele itako rerupi na wasolai. Atiari ha awel. Wetapero se solai ba. Leilam ka aleta pedri. Walia letapela. Ka atapero uelariwa. Ubukono uamo anowela ubute. Hele sai Jesusu ela pele tata Jericho hebora noko na ya pele telebi okolesi. Ole kaela hetai. Jesus e Nazaret le ahita hallo. Es Jesusu. Eyolo. Es Jesusu. Es Jesusu. Ebola David. Oelale lo sisi. Ka horia ke opineria. Nhora nnelachi. Ela a achi. Obiriri obu obud. Nialela. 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 O abesakobi o erupe. Hele sai Jesusu ela hele Jerusalem. Eke sobacho na bike bike. Abacho be awi huesi. Apa log e riburi laha be iachi ya tewela ida korerupe. Abacho be abu ebieria la kupa lo etakyo. Jericho así igual es tu caso boula. Ela erwasa ke. Welesa ahora ene Jesusu e obi bote. Esa ke oso chabo wa. Kori elon kachala uchubo. Uchubom. Batobiera nkiere watewika om otobolo. Nankubiolia bocho nkawera keto yenne takaeriachi. Lelo eriburiri aperulo chubbo. Kori olobo ye apurobo tatebwe Abraham. Kori ubolobo ye puero ekera lobula ye Batobiera nkotwa ha ane Jerusalem ichia asela alolama bampebe ya ireriala ebowela oye bawera bariba babupa bawika babupatwai basala babupi balabulla bwae ilwabilo bitatu ba aluhule. Jesusu ana wa a yatewela ibe yabachubo bocho bwae hese Jerusalem abo ama aweka sibahna baba perotaba la ribamabi alosakia arupe mpelabo hulla abosoko ale apoa leilaro etakko. Ya fariseo na basi ya bachuela brabobora. Ekupa olebela kwa bapela leheya na lobole etena na bachupem abate ataba abosoko apa. Elesa peri Jerusalem bi o. Elele ripoto Jesus ube i. Nkahula a buana lopa lope hoi hoi. Bua ilola pulo na awo kupia abalo utaila. Abalo kuchan balo kakadra. Balula bachua ma. Batiochie ela iteri la enaripenerili kwa. Bapene salokuri. Itia bale wero ibelu erupe okweri owula. A lo lejete, Jesús sugiere el templo de Jerusalén. Jerusalén, el templo huela. Nahe haba halutello, naha chiang haba, ala sobaello. Bio, bio la bobe, bio la esta, bio la bita. Tila la bobe, tila la epa, tila la bita. Rio. Echobo mchobo abesoba edri. Bwaluwe no eheria bosila wahube. Na bato biara bacho la wela la wosoko bo. Bosoko wa bacho waleta, wabihololo, la wahube, tawaparioella, balapoa, balataba, balabachilo, balotala. Luisela bajo abatiela, abacho balo ikabe hinya, babo i, o achelibo. Bala wekala bosoko. Na lompela ehelele ela baini, na lobo yetapela nochipoya, lulalehita. Ne bato yara abacho, la wela ela, obusukwabo. E templo wela, Jesusu emmarelle na isibollo, e puria beolo viepa. Na lobola na ilerele esibollo apuria hetana batuam kori aleba apuria sole alokobi okilla bwe bwe le sibolo sai apuria lo la maokilla velae geo biotu u wala situa logo netankali elab ke arie Juan Bautista o bautizala ke rupeo sa kabachu. Katuturio tulai. Matu muchumaleria poto e amutunyo atasera go tuchi amumialeriai. Why nato para kabechu bale upabate abechu ama balam na ehuam asei bompabo hea. Tutanya hotu ufuerihe. Neta ancha lobola owino ni apena la bobe bilab. Eketo, Jesusu ampiele kese. Asaibo ye aepie pata. Ile pata. E eria bala kolako. E abachino ebilu eto ito. Bilu ele pele. Areria bala kolako bai butaki. Oitabo e aterihima ebo itakari. Bwae abala kolako babupi. Bawari abohole. Atiobo ye oki pata. Aria butaki wella. Bwae bikyulo ae babopi be awari abohole eyari abutakiwella bwae abalakolako babotobiam be abuheri walal ahasuba oboye okile bata ya para kanka pene sale nkare sobola muhudu bitabala bokela botu ya bwae abalakolako belewele leba ya bole sobulle ulobweta karota pelika o tubola Ibwaika o etiae. Kalo be opwan le patawuli. Be abud. Le kalo ya tapana le na kalo boke pata abasa ala ala poa alula abo balakolako ipata ali erabella. Kala be yeria lalo e escritura le hala. Eite aba ichumbo akupiare re ere e. Iterepela pella. O Jesu anare koripwa. Alatia la tupechape. Na iteropio mapwa rilabuchi abubu. Ekupa twajalo gwe ohala gwe ialiete. La hau chaponu la vesu. Wewe iete alorupiena ala. Wilae lelele dobe eli ebulaji Cesar o la chilele. Tapan le choko ite. Eo kiobo so, wo le choko bio. Eh Cesar. Era mbale Cesar. Erupe. Alo awo eri ale erupe. Elori pelo pedri, lora basupo, bataba ribobe, eberudru, Jesusu takore petudru, lehuam, ala, yammo lo apenero lorei, lo yato, lo ripello, le riburi, e boatudre. Kalonkele irosale ripelo la luwe na ebelori weinte pelab. Kori na lobola na nchela rira a chala se e itakowela rerupe. Kalo ya bo ile chaka ya poto bererupe. Wenlele oetakio erupe ya. Wo lepe mate obote tapelan lallo na lu alabam wa mwano wil kori na lobula lallo na la hesilaba twechinkwa o nchelara ile chakabi cha eitakore rupe ripo. Ya bo ye isopo apoto bererupe. Wenlele owetakio erupe yao obusuko wiche wole polorei luwo wakwa. Lolokoloto lupueri alwe eriwei e atiano wil ine sanlalo otapanam. Ile chaka kihatai abannam na e atiano wila baba huwa o. Bwae nkwao irialaru aliara iripom rihallo liram ile pichapwa. Kori ubolao ye atakaro bwa alerupila takarialla bwae emai waliara iriporai. Kalo aleba ehweshilo bulle kabela sa waliara iriporai. Walepila pila kubu wa mwano wila. Atorope na nao wakubu subba. Wale apuero bupole leba bue toro wakat. Kuri, kabe walepila pila kubu. Uwepini picha biobara. Usa wale apuero bupo. Nkwa ichi uwepini picha bio. Ohitone na lobola na kwa wale apuero bupo. Lwelo line yane ayalo kikesilola. Kiole ichwama nenlu eri itako aloboyem aleri eriala. Lwelo arele epecham bi utakim wil. Loita nno utakim ososori koka beusu ipeba yaba Israelita. Oetakio ale ara eripo. Esimom. Eke Satanas. Alu eti ibwa alukere la belu po. Bwa enenko ited. Ibwa we setale buiridri. Yeketo we. Wale uwe lala oyana bobele. Oetakio mebiere nseso oechele la hambwe na latakairosa. Epetoro no wula na lelo wete na wote ote bulaba wale pura raketo yencha na utalam. Nkaluariala na lochiari chokola susu. Nkwa ilu abulari ole. Ei, ole nae. Bwa nkwao, e okioroto arale. Wate okisi wasesapa, otolu alwa ilu ebo esile. Ebwa abawelo si oba. Kori na lowa na alireri. Asosano abasalabe wil. Wetakio, alo etuba chituba, chwesapa. Kala om. Abatuku, baoki o Pedri, ebota patanlo, baola le Jesus. Kala Satanasi, herile Judasi wella, oilarwa Iscariote, na pura bila kabio, Jesus. Abahuario abatuku, ibo orirepo, Jesus. Jesus pure Jerusalem, eheseri mpopo arebio libo, osobaella. Abela kaiwe kinna. Sobaela am ibalo pala upa bitotoro wil. Judas Iscariote yatoria Jesús wolawe biantala biebio ketocha. Jesús wana ehuto takariowa ibawela ibe yabacho ya la pella. E asoba edi. Ebuyem naula na a pulia lele chaka uburi u buae le salone nia nala la salo ulia nala. Alo kalo e aporiola e angelo bakupwa e bua e wopeto u. Imejai yo peso apwa na abisopi biote yaba nna. Ela pulo sobaela, abatu na belakai ichabe tollo. Kai chwa malo la satolo. Ipolan lo sobael. Iwale upambi totoro wil. Judas. Judas. Isi ete ke uramere por wolbuye. Wetakio, ubatu obiane, katu ubatu sapa. Wachera mbo. Ala. Oh. Jesús, abasi yoloto lobotaki aluiria. Kalau pari tu ubatu sapa, lato alau mailane hube. Ibilo iman lo sebi, templo lo chiale pichosi. Buae eloke suanno. Lo wino we Ebeluete, abela kama be Jesús, ochia, we bulebala, ya hubi. Motambo. Vamos che Jesús, be waro chubo e paterikute. E Petro se yo toto, aweto talesi. Lotari bolele. Ei poro, bibolo te sibie, bia ware pato willa. Bia bo pa. Sa wila era, boso kwa wa huri. We bula a. Ko bo hecho boso ku. Owo tuku ola ila se. We bula a. E Petro ae, ya wa pembi. Bwae, e bola wari, ele wele na apeno bo isobio. Ya we kesi. Olwa se Yesu o Jesus. Ewa tawam. Abaye, abolo tesiba, abo pobesi. Tete le pipi yo. Mpo ko luale no le kabachu obu o. Enowella ala wetae we oma wabebi o. Nantio mma. Lelesa ahechi ehoto ilata kaeri hewela ala. Chiweka waulwae abaseibi kori apule Galilea. Ebobe ntalalo leo halla. Ala Jesusu yabahoteria lola yampere Petro ebo. Petro yabaleboro na Jesusu abobora lelowete ego ena etebulaba wola a keto yencha na utalam. Otakio kampichila pena lalo kan la peneria e koboran kosa abi oh ahangkawele atowela korinan toam talam wolam wolaria kapache abalao otakio lo erila be noeta tiala le chui tiala le ate woleri holo le hori re le tiari la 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 ki chui tiala le abaye ba wolo tesiba bahuji no koyai dabu pesi asarakabe elpio asai rakabe o eliopa nko kalo elam nalobola ala nwe eyetialo. Ete abatuku opi ebo oihole Jesus. Velae maole e Messias. Nan lobura e lochi aleka iyette. Nan luihori lochi alehme edra. Twechi nkwao ubolobo ye aita nno ibo paube uwino werupi uwetakio. Nema gwere wala rupe luete lua hahichi. Beata besi lolo yalo latula le rupe bio la balaba kia bodri. Beama beabieria okirepi laha atorobwa. Tuaba tobieria alolama aohila. Chebola he Pilato. Beware Pilato allo. Kalole na ihalo, ile hoto ila evari. Tumwenya wang. Apela sia lo mado e jova potovola. Nchele ve nai na ulobu ye torobwa. Okirepi ala totataka robele ebeula Cesar atiala na wete ke Mesia obosoko. Obosoko? Wo obosoko wabakurio. Uwe wahahiti. Ibere jevola e Galilea, jito ao perihalo. Bo Galileo. Olobo ye bo Galileo. Nakalo. Kai Herodes, ewutaka ula. We ale Jerusalem nkwao. Tiete, ale lamwe Herodes. Herodesi elele Jesusu yahmi wi'o kori na opiahura wem na uyala tolo wi'o abetera awela a bapene ribolla. Bawo ulabe. Kabe heabo ule apalaba kabe ilakao. Bao pa oba abi ribolla. Ailale mma. Enta akakariria. Alato ola mwe ebusuku. Ulobo ye. Bosoko. Herodesi e apobese Jesusu. Ebotukum. Upambo. Ati alangwa he Pilato. Yekichewe la puriye. Ulobo ye atape maoi nae na ke atakage olello. Kyole chama e opa. Nanka bosozoi. Koyotala ama pelovola utabanyao sori mojo. Joitana osole ibarabasi no oro ulobo ye. Olambo. Tokola ripabi. Uwe, upambo. Aba Pilato ya chomla Jesusu okio. Ibori imwe. Bwae, na hele bacho bikebike na bela taba. Ukelambwe pa abi. Ale Poncio Pilato ya parila bole Jesus. Ya sore Barabasi obete sa asullo. We ya riammo ya tewela buharahara apenesiabo laha auribatu. E Pilato abieri Jesus e boa babuto teleri pa abi. Inapwa bolane telle inapwa eran wate eran wate. Lambo bitto. Bolane telle inapwa kirambo. Bolane telle. Akaso. We kulobo tello. Ikirabo nkotuba eralla. Ipolla. Ipolla. We. Kare heilao. Enta nane Simon Seirene. Kulo hallo. Ote. Elan wate. Enapa. Enapa. Solambo. Elan wate. Ibolani tenle. Inapwa. Inapwa. Ibolani telle. Bacho bike la baisho bike na babe esi bele si biapa olosisi lwai tawe kesi nna. Lobela wetakyo. Nokobiera lallo, nokobiedra. Hello baiso Jerusalem. Ulevi am. Biambo luete labo labano. Kori. Na lo kalo ubuti bubali apina lola. Ubo buaheibo. Kabuchi apine salole. Kirabo. Allo. Ita ah. Akaso. We biabo. Ulana ko. Akaso. Akaso. Oribia. Achikaso ba. Woso allo. Woso allo. We eheta woso allo. Eta. Ya tokare Jesusu la basala ya peba. Bule herio ya taipa ube. Bule ya taipa adre. Alo abampebe hea perupe ohila ababo pullo. Ina neri pa alelle. Ane pete. Evo ye tia elabo. Kori batani ole ibali apinai. Abacho bete ae, babupo bessi. Avurivela, jitu avulumo mwari. Abacho bahete shiba, bawikesi. Bikiresi bito yabo, bapesa, na wolo bola irupe, bulaba uete, no maso cheri pa. Lolua lotokio bocho heso ba. Ei poroporo, biela abaneso ikwa ye Jesus. Alaba era nau a hereri waba. Lolo pusalam. Yoko ela loka a. Main karibi. Nani hereri wa. Y había un letrero sobre su cabeza que decía: Este es el Rey de los Judíos. Ei poroporo ae obese Jesus. Na welo bosoko wa Bahudio bula eria. Biwe totalesi la we mwakise eboa abodre. Naune Messias. Blabuete. Nuevo y tueta. Ochia salerupe. Wena olobori owatakaribo. Wa oloboye. Atapema ebe nae. Tapanale, wapapelalo taka. Nobuliyete. Nalelo walesa abio. E paraíso. Wachino mokobotelo, abisubitatu babiato. Uchio machiane hno. Olua Bible ebiate ibeba e templo. Usate yotello, chinobo o anoche. Eboye. Okutuo. Ko nahera obuwe. Jesusu e awe ebe lobo ita we poroporo y Roma e malo la hechila e asakere rupe ala. Ete tule ulobuye achio kiri pirilai. E Jose na apore Arimatea bocho abekeu bie bie aseiboleki apura bacho botebio batakiba abahuri bwe achebieri epoha eche Poncio Pilato eruta Jesus eboa echie nowela na elo eucha ulebo tepelab. Abaiso bakibe Jesus na tochine Galilea. Baeki nae bene nno lalo erutai lalo a. Tia elai, tole keruta nawo etakyo. Lupo ilele, wae chweta ili, eluluhebo ya haopela. Bea buera ochobo, bea moro luhako, lalokole ntolle. Baiso, be bi, elolwebo, ori kalo ete Moisesi at orilla. Elocha wiki ibaricho babuero enobi baro oluhako ba morillo. Eite riavidore enno aricheru adre. Bele hello ammo bata hicheru ta Jesus. Bachian lava la penne, se salaheka, aloben lava yeve appa, na ba miobu o, baba hechio kuwa, ila pula bicheche. Gole penya luhaa, ivilebevula, mojo atiwa, atihalo, a euhuria, tabanyin alo alovilile iwa asi Galilea. A umola poto, a atabanya, a titi o, ama alavu la mava juvavi aulo la ati evilo vitatu la euhuria. Bele hore nobio be asosore bio lobulebala bela kai. Batobia eitaikiriyo. Uhero amweru tawe takero. Etia ho. Twemba yebe apala behecho bya becheche. Laito hi be apara kaicho malo lekera buchu. Na atibwa ibirutawila. Bachala eberia. E kiete eyerallo. E kiete. E no ebo hole bo hole. Obo etakiochia. E Petro e ipodri. Yahubiari nobi. Jesusu yabata puario apa bela kai balo beba totano abelle laris mamabi abelle beba bora kiete oetakio auhule abatapio Simon kalo abo apeba beba seri lobuata walo labahitan la itelle Jesusu apori botello aboyallo. Lea hoi hoi bi. Kalo le asalae, kacho malo la tanabia, ibitiwa no wila. Ekana balam labakotom, ekana kanete, uban le na loeki, buetoki na balabiu ha. Alo lera la nekoki. Alo alehitan la. Kalon kalo wila na la takarosa. Alo la malire alo la e atenwela. E itewela o Moises. La buku wela la bampebe hea. La bisalmos. Lirerio na Mesias takaro bwa na uhole wabilobita leilara itakaro opatero esoko seriburi eribocho rim. Tochini Jerusalem luelo lini ane ayabe bilab. Nenka luare retia eriobuye. Wae lueti alanhallo. Chalo atapero wino buepo la bolo bakupwa. Ala Jesusu awapanle ripotewela beheseria bio ebetania achabala bai awampero bohulla yapurita tabo earolo bakukwa. Uwetakio alalompelo bohula bwalelle na alwe uchamo. Neko kio winouma ubo bakwalolo bakukwa. Piambo iyesana bachuamma okesambwa bope. Leilaroboye, lorobola, lorobuebwe. Yesambo wapenese, ebilabaima, alone nlobita pilla. Leota lamnane nkasa etatano, chaeribocho akube, alolase. Ennoeche Jesusu achiyoe eboholle ebilobitatoba atokeriyo bie eripa abio bielehete euhole abawela bawe iba ebo ahora atakereri bochuo Jesusu wete ala Neniriburi lobo wele koro buiririba na aweyae alokabo. Ahechi ba bikebike tachinebelo Jesusu uhuleya abachuela bawe iba toite sinkwao elebo bokyo wino leputu kubo eribochuela rima apari baita bobobobo bopullo bachiobocho basoko upa banalaba batuku bachoba pela pela ebilawela yabalaberupe bachiobocho bwa Jesusu elobocho edeselelo bocho bobo pela pela kobo ele parobocho eriberirai iseila balawachaello Biblia la tola oberaina ke Maria aseya utuad ribochorai iseila balawachaello la bilawa yabiribola na bila pololo wakopwa eribochorai iseiboleki atapena isia ibe achibocho bulae na ba i biribola biote itanebie abaibie botako ampesibo oseyelaba awachaello bocho mabiaria Jesusu takale ribochorai laha aseriburirai ebebai la chiaeleya atapela riholle ribochorai la hoteleya iboilelle nchebo tako Jesusu perieba ebilabala helabi he ala sebete bete le haye he ibo ala ribochu obosuallo eriwei rai eripa abio risei rebacha tochimale erupe eba ieribochu arie Jesusu obolai bule balla eboa atokelo ripa abio yatewela eibe yabachu bobochu laha awele yateo wella eruhorirai riseye bacha helehete bilobie bita nawei ilaba ote wachaelo yahechie Jesusu uhole abawela bawe iba eriberirai eribochorai eriweirai leruhorirai alatapoala Jesusu ko apesa bwalo obola erupe eriburi riko kakuba yobocho Jesusu elebo alonao takella nao chiare ibeo alonao pawinno eboa bokeribocho rampuallo batuera balabai Luebwa mabati bambe bilako lebe ebiano totalamle nenkachwane salwebi nenetelle i etelubo yatemwela chalo kebo chupao pelubu yembi. Biblia la tola toyama toba eibe. Kele chama tocheta tairu pe. Achela tola obori owebe keriwe bwae eitu hore rupe keribocho rere racho ma ale apare wo etakedro na ke Yesu Kristo. Jesus elewe apiare ibe biao beibe biao imma. Sesta laika ohalo eboa aheledi bocho wella. Eka nennilela eriwe allo. Nabocho ye ilambwela na ribore ribe nabo bahechedro. Eboa pito aneri hole rai lahai beo yo chiario. Eboa bokeri bocho rerera choma. Wotakaero ebiedra nao akubori o werupe ya tewela ibeyo. Nao aebia lowiririyo aheledi bocho wella. Nala lokalo wotebao le asarala sesta laika opa baella la wiridri Yesu Kristo la hele ribocho wella. Belo que sobari to la sobaila bie. Sobaila lallo. Oetakio Jesucristo. Nona. Otuo alo uerile ripa abi o yatewela eibem. Noriwele tele ribochum. Noibiedra. Eboa osheriburim lo eletakedro. Akatele ribochum. Chona meralo we ulana alla. Adola se. Na wetao lokuba yatewela eibeo. Sesta lahika estaba balapua rilirille. O etakio Jesucristo. Nona. Otuo alo warile ripa abi o yatewela eibem. Noriwele tele ribochum. Noibiedra eboa osheriburim lo eletakedro. Akatele ribochum. Chona meralo weulana alla. Adolaste. La lo baila bebe sobari la wiriri la ha waibieria Jesucristo le ribocho wela. Anallo nawe awe hecheria. Kori atora alaba a. Naka ola wechi nkwao oki wiridri ibeo biochiaede nkwao we abola werupe. Na hora wane ribocho rete Jesusu abairide chiaere. Sobailabo eloiba. Ekere bilaba ebiribola atakaria be eribocho wo. Sosa abalabe rupe saroko labacho nabahore rupe laha baleka balaba hinna hasuba wotale bichiari biai ebiribola. Cho manchalo chia esakate nchia lotala. Nkalo sabio ucho ma. Chairi buchu akubbi.